Pamiarsa, nyanggra pamargi karya agung Wrespati Kalpa mupuk padagingan, umat Hindu ngamargiang Darma Tula ring wantilan Pura Agung Wiradharma Samudra, Cilandak, Jakarta Selatan. Pamargi inucap matetujon mangda umat sida nyemertenin indik tetuek karya agung Wrespati Kalpa. Magenah ring wantilan Pura Agung Wiradharma Samudra Cilandak, Jakarta Selatan, umat Hindu pamekasnyane umat Hindu Jakarta Selatan ngamargiang Darma Tula ring sajeroning nyanggra pamargi karya agung Wrespati Kalpa mupuk padagingan Pura Cilandak. Ring galah inucap taler rauh Pinandita Pura Cilandak, Ketua Banjar Jakarta Selatan, Ketua Tempek se-Jakarta Selatan, Kabag Dikmental DKI Jakarta Haji Aceng Zaini, Ketua Pasraman se-Jakarta Selatan miwah pinaka narawakya sulinggih Ida Pandita Dharma Putra Paseban ring Griya Rempoa. Mungguh ring pamungkahan miwah sambrama wecana DKI Jakarta, Aceng Zaini maosang, Darma Tula puniki dawet majeng umat Hindu antuk nelebang tur nyemertinin tetuek karya selehin saking baga spiritual, sosial miwah budaya. Tetujonnyane mangda umat Hindu sida nincapang srada bakti majeng diwasa. Kegiatan ini mudah-mudahan diikuti oleh warga Hindu ini memberikan manfaat tentunya kan, menyelami, memahami dari apa, nilai-nilai spiritual dari umat Hindu itu sendiri. Dan kami akan dukung program ini dari Pemprov Jakarta ya, agar ini terus berkesinambungan. Sakadi kauningin, karya agung Wrespati Kalpa ring Pura Agung Wiradharma Samudra kamargiang ring tanggal 10 Desember warsa 2022. Saking Jakarta, Ketut Sumadiasa nguningayang.